Ça va? Tu reviens à toi? Je suis désolée, mais la soirée dans un restaurant échangiste, pour savoir si je pouvais pousser mes limites de comédienne à fond, c'était un peu la goutte d'eau. Alors tu vois, j'ai bien joué mon rôle à fond. Je me suis habillée comme une pute. J'ai mis en veille les neurones de mon cerveau. Et j'ai bien joué les blondes, le temps du repas où t'as pas arrêté de poser tes mains de gros dégueulasses sur moi et de me bousiller les tibias en pensant que ça m'excitait que tu me fasses du pied. Et puis quand t'as fini ta quatrième coupe de champagne, t'as même pas remarqué qu'elle avait un goût amer. Comme cette soirée. Quelle bonne soirée. Au fait, je te tutoie parce qu'on est passé au-delà du respect et des premières étapes cordiales, toi et moi. Tu veux me dire quelque chose? Bah, tu vois, pour te montrer l'étendue de ma palette d'actrice, je vais commencer par jouer la sourde. T'agites? C'est bien, tant qu'il y a de la vie. Le cadre est pas terrible, je te l'accorde, mais ça te changera un peu de tes soirées partout avec tes jeunes comédiennes. Eh oui. Tu vois, je savais en venant te voir chez qui je tombais. Parce qu'on parle entre filles. Parce qu'on souffre entre filles. Et moi, ce soir, j'ai décidé d'arrêter. J'ai décidé que la souffrance allait changer de camp. J'ai passé l'âge, comme on me l'a souvent dit. T'as peur? Tu peux crier, tu sais. Il n'y a personne ici à part des rats comme toi. Tu vois? Tu voulais que je te surprenne. Tu voulais que je te donne des sensations. Moi, je cherche une actrice qui me fasse vibrer, qui me donne plus que les autres, qui soit au-dessus de celles qui ont un nom. Tu vibres pas là? Ça t'excite plus? Je te fais plus bander. C'est con tout ça. Moi, je cherchais juste quelqu'un qui puisse m'accompagner. Reconnaître mes capacités d'actrice à interpréter des rôles forts. Un partenaire artistique. Pas quelqu'un qui pense qu'à mon cul comme à une marchandise qu'il va pouvoir goûter avant de l'acheter dans la fange de ce métier en pâture aux os de porc. Plouf, plouf, un corps dans l'eau qui fait plouf, ça sera toi que je prendrai. T'as peur? Tu te dis que je suis complètement cinglée. Rôle numéro 2, la cinglée. Oh.
Oh, tu pleures déjà alors que j'ai même pas commencé. Tu te rends compte du potentiel émotionnel que j'ai? Toi, t'es passé à côté. T'as vu que mon cul. Oh, pardon. Rôle numéro 3, la maladroite. Oh, je m'excuse. Je vous ai marché sur les couilles. J'ai pas fait exprès. Là, c'est sûr, tu vas avoir un peu plus de mal à bander maintenant. Non, mais t'espérais quoi exactement? Que parce que j'étais en demande, j'allais me plier à tous tes désirs? Je me suis fait chier à inviter des tas de blaireaux comme toi à venir me voir jouer sur scène. Mais c'était pas suffisant pour toi. Non. Toi, il te fallait plus. Oui. Toujours plus. Encore plus. Et quoi? Tu voulais que je me caresse la chatte en jouant les hystériques? Oh. Que je te suive dans tes soirées sordides pour que tu me foutes ta petite bite dedans pour savoir si j'étais bonne. C'est ça ton critère? Une bonne actrice, c'est un bout de barbac bien entretenu qui doit s'abandonner corps et âme pour espérer décrocher la statuette et monter les marches. Oh! Arrête de pleurnicher comme ça, un peu de dignité, merde! Tu veux pas que je garde cette dernière image de toi? C'est important, l'image. Tu le sais, quand même. Et puis, tu sais, on peut très bien continuer à vivre sans ses couilles. Regarde sous Cléopâtre. Ah bah alors là, si je m'attendais à ça... Tu vas arrêter le festival de Cannes. Il commence demain. Toutes ces pauvres filles naïves que t'aurais pu sauter. C'est bête, hein? Alors que là, tu vas crever dans ta piste dans les décombres du 93. T'inquiète pas, tu vas le garder, ton zizi. Ah, et si jamais tu t'en sortais? S'il devenait l'idée saugrenue de porter plainte contre moi, réfléchis bien parce que figure-toi, et ça, ça devrait t'exciter, que j'ai fait des choses bien dégueulasses avec d'autres filles, rien que pour toi. Comme prendre leurs témoignages et les convaincre d'aller enfin les déposer en justice pour arrêter la carrière d'un minable. T'as eu ce que tu voulais avec moi, en fait. L'orgasme absolu. Je prends mon pied, tu peux pas savoir à quel point. Et toi? Toi, t'as gémi. Gémi. Et maintenant, tu vas crier. Et peut-être que si tu cries suffisamment fort, la benne à ordures qui passe à quelques mètres demain matin viendra te ramasser. C'est ça. Rôle numéro 4.
has no business like show, business like no business I know. Everything's about it is illusion. Harassment, nepotism, disillusion. A family of traitors, you gotta be strong. You will cry more than you will laugh, and you will end up alone.